West Karbi Anglong Rupai Arongarat Atum School Hem Kisunga Puthak KC Aphan Kachuningri Nizang Karbi Anglong Socheng Constituency ke Parlo Rupai Chandro Singh Teron Arongarat Atum School Hem Kisunga Puthak KC ke Theki Dinga Tumaphan Chuningri Pon Sunzi Haladak School Hem ke Padopon Cheng Laki 1958 Aningkan Pen Non Anlo Sitame School Hem Akimi Non Anta KC ke Chariatum Nangkilang pon pangkriwi asonsi mandet puta pachini pon lapen non kisung lake akardom ting an tame wak pilablo lapen ke usumaratum kang niji adim amata avi pin khang janglo sonsi arve janglo puluti school hem arlo ke langbung si pleng sedetilo lapen usumaratum ke kang ni adim amata avi detitilo Pusi Rongpi Sangho, Mati Chandro Singh Teron, Amikaratum, Laso B News 7 along Lam Thi Jabaklang Pon. Lapinisi Alam Haladak, Than Bangki, Dolo, Banghinido, Sita, Ingnut, Omprokas Johanpu, Keroni Asor, La Bangki non anta Chivangwe Pinlang, Pusi Nang Than Bachirido. Lapin School Hem, New Building Nang Pi Nang Ji Lapin Osumaratum, Kijunjia lang tami prabjin pen nang pipo nang ji positioning ripado. Lapen ki kidam tanga ho tami keisia phanta tokjir pen alu tami pipon bomlo. Bonda non anta akam ke klempon pedet lasi Socheng Constituency MSC Hetsing Rong Phar tami nang chilang ponang ji pusi chuning ripado. Athema alam chichak chotke akam ke klem kle pulute ale avi pusi kambura Chandra Singh Teron Amikaratum Laso Birta Kiriptum Ahut Nangpachinidun. Hamremben Thoni Ramrong Hang News Text Report P News 7. Chandra Singh Teron itu magangbura arong along. Itum pan 1950 dan ingkan pen LP school nang pilo. Lake Karbi Anglong akithe geding dum manta me churu lo. Boy phis ta me non bangke ni tum ning kidu ko bangke. Hala nang pidet pen. Nitum pan school facility pen danglok than ba tum pan pen danglok nitum ning kiduk do piloma polorang te school hem nang pilo bonta mela isi nang pilok pan le nitum kaiding pi uvi pli pho ke dor hipukali la sinon nituma a school long la so LP school long headmaster Philip rong pi alang li pen nitum pen SMC dura pet lo alang li pen tanang piklang lo la pen alang li pen ta jai lo like school building, new skill building pu lasila. So new skill building na men itum betai ke thoma phongan memorandum lu pen sta men itum chingki ki than lo. Langar dangalong niya atarik ni ning du de sta me CM tuliram rong hang siwang lo. La so hutan itum SMC pen chiraya lo school building nang pinai pu itum memorandum lu pidun long bek lo. La pen ke room phumalong talang li interaction program bang lo. Alang ni pan la so lu thak se pidun lo lapen SMC pen ka chira lu MEC long ta dam lo sta pini arianta ni tum pan repairing nang pipelang lapen new school building nang pipelang la tenon immediately non pen ma ni tum pan school aki mi maten school building aki mi ni tum pan pinang po lapen la tong slut kim tang ne deri posi non barla long tel arlu langkili lok lo la school ta la posi la repairing nang pinang po lake ni tum ke non tong sikot pen lo mate prabjing pen nang pichun pinang poposi local MSC aphan chuning rilo alang li pen ayok se ni tum phan la bang sunai pi ya kong bang ke du pun tum chini chalang ni phan chuning rilo numbor ni bang ke dak loge than abang thu Philip rong pi along ka sirabdun mate assistant teacher dulo lake Prakash Johan lake Kherunia sor alang li duty chi bang wedelo non lo lake ni kep ta parthul non ruini ta pleng lo la se lang li phan ko son si ni tum wi yima puni tum matha sung o biluma matha sung bo te lang li phan than pelong te tong sikot pen akimia teacher nang e toy thui phan ni tum ningi bido la se ni tum local MSC Hetsing Rong Phar phan kai ta lang li nang rabom lo la pen nang rap thui ilang phan ni tum pen chuning ri lo da rupai rong amikar pen la pen ni ge rupai long public leader la pen buyarta president lo la pen chuning rigi ga lalo alang li phan kupi mas teng hoi nang la
kali pro te lang li duty chi bang wede ji la hello ni tu ma ke nang bang ke la pen hini thu bang ke e ki thom bang ke la midimil hem ta chit swer jo an la ning kan photrok dam elo anon arbi lipik lo uniform kitab school material an tame dak se war hub lo an ke non phuyu ki chu arbi gele jo thang ta kali lo la posila midimil hem ta nang itum phan chuning ri lo ar kai bing lo ki the ding tum phan council kachari ki the ding het singong phar pen dang lok cm la pen ke division em tum phan tame chuning ri lo la bangso midimil hem ta nang pi phan plus Anganwadi center ta dakdo nang pipo punai cha ajir ding pilo Anganwadi center hem ta no anta nang pipede halata non immediately penang pechun pira hala bangso Anganwadi center hem nang pira nitum la ko srini an ke hadak ICDS tum phan duty pa claim ni phan nitum ar ilo la pen claim vek po lalo la pen ke boundary wall ta chu lo men nang pi pu non nang pipelang la ta nang pinang po la pen ke ringwel dak lang ki yun da sungkrung lo la tanang pipo pun nanang pipelang la posini hin pen ke mate ni tum rupai rong rat pen akar ike la bangso education home porti mate facility bangke la nang pi vek nang popuse ni tum pen ke je don sar pen je kroi sar pen chuning ri dun par piglo council kachari ki theki din tum phan pusi nang tum phan chuning ri lo la pen ke press media pini alang tum nang humri porse ni tum alang tum hanta sui ni kang sam kadom pi pe lo alang tum ki wang pen ko ane ki chung ki la pen tum phanang humri atok anu phan alang tum ningi mi penang humri pose churu lo ansu se alang tum claim mi dam ya he jumini tum rupai rong ra pen ta alang tum phan pi dun lo kadom non het pu rong pi sang ho ki pu son nak thak si kar biang long council long kachari ki the ki ding tum phan prab jin pen non ladak boundary wall pen dang lok la school hem tame non rak pig lo athela ke scholar ta bang ke 1958 pen pini ani sabdam pulonte la ke 68 an ke dukopo nalo setame la dak facilities thang ta velang non het jong rong pisar puson si medimela hem ta velang Anganwadi center ta velang la pen ladak ringwell somaratum lang yuna thai ve ladak ringwell nang pinai pusini litum pu bom lu ta non puan stame nang pi pela la lo la se la hai kido ke thak athai la arlo non ke sabi bon chek lang arlo lang dam lo putte dak somaratum ke do ke thak athai ta ve pin benz des la hai ka do ven tame la hai mukhan ta ave la pen skola hamadim tame lapu non arjan ben na theglong lo elitum hadak adim bepik la se hala benz le ong thu uta benz ta ki bi thayawi la puson no jo hala hem sab delom tidi amase nilitum hin pen prabjin pen la hayamo nang rap thek sonte pusi nilitum rupai rong rat pen council kachari ki the ki ding atuma phan chuning ridun par pik lo Bang bag dulu lah sekolah student. 80 something nangkan bang bang tronar kebra pho throk la son ge duwe la puson la hejo nili taladak assistant teacher avya phranga nili tadak chelangan bom lo la so hutame 95 an anedu la an student du kang ni thai be pin lo la puson la yo la pen hala sang ge pi midimi la sang sta me hedi 2005 pen one pilene student enrollment bang kri plido hala so teng se non puan tame nang pi bok na puyo ama se non ke chetang te delo la so sang thang la li delo ma se la da vi thu bang tun ver ve delo men tu ne pen se tun cho la son si klem nang kok la hayo hala pa chetang yi phan pong o pen si ki tun si ki pi la son lo la pu ama si hala enrollment ateng pen sang ta menai pi phan sini tu hin pen ne choning ri dun la ha Kedam tang hut karwe orang dum pen son chuni ri dulum. la ke school hem phan ge la ke chuning ri pon bom lo ka chuning ri bang pe do pon bom lo CM doktor tame nan tame ni litum along haya ke rab bang thek long la lang pul he ja la se chuning ri dun par pik lo